Bueno, ya la tenemos aquí preparada para secar. Voy a ponerle unos algodoncitos en el oído, que así matamos dos pájaros de un tiro. Mirad, antes no se los pongo nunca, porque si no sirven de conducción al agua y se mojaría, o sea, entraría más agua. Sin embargo, ahora que ya hemos acabado de bañarla, sí que se los pongo, porque si algo de agua me hubiera entrado, pues yo ahora mismo, con ellos así ahí dentro, estaría empapando todo ese agua, porque cada vez que se sacuda saldría y se quedaría pegado en el algodón, igual que si tuviera cera. Y a la vez, el segundo pájaro que matamos de un tiro es que no nos va a oír, no se va a poner tan nerviosa con el secador. Por eso también le ponemos esto, que es una bufanda feliz, que llamamos, porque así cualquier ruido va a ser menos problemático. Mirad, yo también le voy a poner, también de Yves Saint Bernard, un producto que se llama Seal Plus, que es buenísimo porque también lo que nos va a hacer es todavía sellar más la cutícula. Entonces le voy a echar así un poquito por encima, me va a ayudar a secar mucho más rápido y también a que su pelo quede mucho más sellado, por lo tanto no va a tener nudos o vamos a evitarlos en lo más posible, Entonces son una gotita, una batán, y se lo echo por todo ello.